Ani nyawange wali empologoma poseyo sina moyo katika chitwale ya empologoma chitwale yeyimba evino talo sina moyo bila uwe kwangu moto uzuri wako kweli unanitoa jasho mwenye upendo umempata kitu mapenzi hakuna shaka tupendane sana nilidaka mafuta mapenzi nitakupaka mimi na uwe tuvuke mpaka kanisa la ukonga diko mbala wengine si wataki takataka penzi lako kwangu ni baraka tunalikana mina wewe tunafanana tunaelewana mina wewe tutowachana oh mama wololo baby wange sutako Chizulangoli na mwene doboze limba onogola bawandikira n'abayimbi ennyimba ono ajatina myalo aga Katonda newunya nnyo alina ekitone ekikusike kimutamanyi mujja kivumbula wadde bana Museveni akyatufuga nnyo olaba omusajja atokota mwazi bannange ate abayizi wali eboko ddala Museveni akyatufuga soko nyimiremu akayimba siri muyimbi yogera n'olisebo ligamba tubitwale mu mpasozela tukulira senjagala amatatabatulu aotina mateya talamobele yokabe kusala omanyezi nenimukyalamo omwagalwa okwekitiibwa eno inabekalire talamobele yokabe tukwate
Museveni akyatufuga bannange. Olaba tukyanyumirwa. Kata mumanyi nabo. Wagamba empologoma tokuteeka munnugu. Tubadde tunyumirwamu nga tumobilizingira Museveni. Mukama abawomu. Abakubi bamalebe